אנקוקנדיג די רעזולטאטן פון די אקערשטיגע מוניציפאלע וואלן דא אין ירושלים, פארשטארקערט זיך דער אנגענומענער רושם אז פרומקייט און רעכטע פאליטישע מיינונגען גייען אומבאדינגט צוזאמען. אין דער איצטיגער קאאליציע האבן זיך ווידער געשטארקט רעכט פרומע פארטייען, וואס מ'האט מורא זאלן ווירקן צום שלעכטן אויף די לעבנס-באדינגונגען פון דער וועלטליכער און נישט-אידישער באפעלקערונג. אויך אויפן לאנד-ניווא הערן זיך אויף קולי קולות שטימען פון פרומע פאליטיקער ווי איתמר בן גביר און בצלאל סמוטריטש, עקסטרעמיסטן וואס האלטן פאר נעטיג ממשיך צו זיין דעם קריג, נישט געקוקט אויפן פרייז וואס עס צאלן משפחות פון פארכאפטע סאלדאטן און צענדליגער טויזנטער פאלעסטינער אין עזה. אבער דעם דאנערשטיג איז פארגעקומען אין שטאט א געשעעניש וואס ווייזט אנדערש. קנאפע טויזנט אנטיילנעמער האבן זיך צונויפגעזאמלט אויף דער צווייטער קאנפערענץ פון גלייביגע לינקע אין א לאקאל לעבן דער גרויסער שיל אין ירושלים, צו באווייזן אז פרומקייט און רעכטע פאליטיק מוזן לאו דווקא גיין האנט אין האנט. לויט אסאך רעדנער און אנטיילנעמער קומען די צוויי באגריפן אפילו אין סתירה. דורכן גאנצן אוונט, וואס האט אריינגענומען א פארזאמלונג, א פאנעל און קליינע שמועס גרופעס, און האט זיך אפגעגעבן דער עיקר מיט די פארשיידענע נאכווייענישן פון זיבעטן אקטאבער, האט זיך איבערגעחזרט די פראגע, וואו זענען מיר ווי אידן אראפ פון וועג? ווי אזוי האבן אזויפיל פרומע אידן אין ישראל פארגעסן אז ארץ ישראל קומט נאר נאך עם ישראל און תורת ישראל און נישט קאפויער? ארום די סטראגאנעס באלאדן מיט פארשיידענע סחורות, צווישן זיי קוויטלעך מיט אויפשריפטן ווי צדיק, האסט א מינוט צו שמועסן וועגן דער אקופאציע? און עס איז א מצוה זיך אנטקעגנצושטעלן דיקטאטור, זענען ארומגעגאנגען אידן פון אלע שטראמען פרומקייט, צווישן זיי יוגנטליכע, פארלאמענט מיטגלידער און קרובים פון פארכאפטע. און אוודאי אויך אפאר אידיש רעדער. ס'איז א וויכטיגע זאך אז מ'דארף קומען און ווייזן אז ס'איז דא אויך די אנדערע וועג, אז א וועג פון שלום, א וועג פון רחמנות, פון נחמה, נישט אלעס, נישט נאר פון נקמה, פון שלעכטס. ס'איז נישט גרינג צו זיין סיי לינקס און סיי גלייביג, ווי לעבט מען מיט דעם? ס'איז נישט גרינג, די לעבן איז נישט אלעמאל גרינג, אבער מ'דארף טון וואס איז ריכטיג, נישט וואס איז גרינג. ס'איז טאקע, ס'קוקט אויס א אפגעפרעגטע זאך, ווייל מענטשן פארשטייען נישט בכלל וואס מיינט א לינקע, א פרומע, ס'קוקט אויס עפעס א זאך וואס איז א סתירה צווישן די ביידע זאכן, אבער ס'איז נישט. אונז ווייסן אז ס'איז נישט, איך איך האלט, איך בין אויסגעלערנט אז די תורה און אמונה איז נישט עפעס א זאך וואס וואס א זאך פון פון נקמה, פון צו א מצוה פון פדיון שבויים, פון אזעלכע זאכן. פארקערט, און ווי מער מענטשן וועלן קומען, מענטשן זיך צוגעוויינען, דאס איז נישט קיין זאך וואס איז, ס'איז נישט קיין סתירה, ס'איז א זאך וואס גייט צוזאמען. די קאנפערענץ האט זיך גערעכנט מיט דער פארשיידנקייט פון פאליטישע צוגאנגען אונטערן הויפט-טיטל לינקס, און יעדערער האט ביים צעטיילן זיך אין גרופעס געקענט געפינען א פאסיגן צימער. מ'האט פארגעלייגט, למשל, א שמועס וועגן דעם איינברוך פון געזעלשאפטליכע באדינונגען אין מלחמה צייט פון אן עקאנאמישן קוקווינקל, א פארמאכטן שמועס פאר סאלדאטן וואס זענען צוריק פון רעזערוו-דינסט, און א שמועס מיט פאלעסטינישע געזעלשאפטליכע פיגורן אונטערן טיטל וואס ווייסן מיר וועגן עזה? חיים, א יונגער ישיבה בחור, איז בייגעווען אויף דעם שמועס און געבליבן אונטער א שטארקן רושם. ס'איז געווען עפעס א בריוו וואס האט געשריבן איינער וואס וואוינט אין עזה, און ער האט דערציילט וואס גייט דארטן אויף די מיליאנען מענטשן וואס וואוינען דארטן, און דא אין ארץ ישראל מ'הערט אויף זיי, מ'הערט נישט גענוג אויף וואס זיי גייען אריבער, מ'הערט נאר אויף די אויף די טעראריסטן און נישט אויף די נארמאלע מענטשן וואס וואוינען דארטן, ס'איז געווען זייער שיין צו, ס'איז נישט שיין, ס'איז געווען זייער זייער גוט געהאלפן צו צו פארשטיין וואס גייט דארטן, ווי שפירן זיי, וואס וואס גייט אריבער אויף די אלע מענטשן וואס וואוינען דארטן און ווילן נאר נארמאלע לעבן, און ביז אז די אידישע מענטשן וועלן נישט כאפן אז, וועלן נישט שפירן, וועלן נישט פארשטיין אז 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 די אנדערע זייט איז מענטשן, און זיי טראכטן נישט אויף זיי אזוי ווי מענטשן, זיי טראכטן אזוי ווי אדער טעראריסטן אדער סתם זיי טראכטן נישט בכלל, אבער ערשטנס זיי דארפן מכיר זיין אין דעם אז זיי זענען מענטשן און זיי האבן זכויות אזוי ווי אלע מענטשן אין וועלט, און נארמאל אין גאנץ וועלט קען מען זען אז מענטשן כאפן עס ווייל זיי קוקן פון אינדרויסן, אבער פון אינעווייניג אסאך מאל איז שווער צו צו שפירן און צו פילן אז זיי זענען מענטשן די זעלבע זאך אזוי ווי אונז, זיי. ס'קומט זיי די זעלבע זאך וואס קומט אונז. די אנטיילנעמער וואס איך האב אינטערוויואירט האבן נישט איינמאל אויסגעדריקט אז אזא צוזאמענקום דווקא איצט איז נישט קיין קלייניגקייט און רופט ביי זיי ארויס האפענונגען. איך האב געוואוסט אז עס זענען דא מענטשען וואס טראכטן אזוי, אבער צו זעהן און צו וויסן פארשידענע זאכן. איך האב געזעהט, איך האב געהערט מענטשען, פרומע מענטשען מיט מיט העלדישקייט, העלדישקייט צו רעדן זאכן וואס זענען נישט אין קאנצענזוס, כ'ווייס נישט ווי צו זאגן, נישט אלע זענען זענען מסכים מיט מיט דעם, עס איז געווען א א פארגעניגן. די ארגאניזאטארן פון דער קאנפערענץ האבן דערציילט דער פרעסע אז זיי גייט נישט אין פארעמען א גלייביג-לינקע פארטיי, נאר אין ווירקן אויפן געזעלשאפטליכן באוואוסטזיין און שאפן א קהילה און א לערן-ארט פאר לינקע גלייביגע וואס פילן זיך פארלוירן אין דעם איצטיגן פאליטישן קלימאט. די טויזנט-שטימיגע תפילה פארן שלום פון די פארכאפטע און פון אלע וואס ליידן פון דער איצטיגער מלחמה אינמיטן דער סאמע פארסכסכסטער שטאט אין לאנד, האט אן קיין ספק געגעבן דאס געפיל אז עס ווערט געשאפן א נייע וויכטיגע באוועגונג.